twihute tube kiramani ataducika. Ilisha mzose dele nanguli. Alhamdulillah Fuad. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Salam sasa. Fresh. Natinze ewa naraburije. Kila. Wakil. Kinko. Kila. Ngomba kwica mande nukuri kwimana mwana ndabizi kabisa. Ndabizi kabisa mwana ngomba kwica mande ndabizi orabimbwe nibyo nabwiraga uyu mukoboyi. Kuno wabinyibukije. Tena mzozi. Dari. Tena mzozi. Wanda ndayica. Singomba kuyanca ndayica. Uyu mzozi. Singomba kuyanca ndayica. Shehe w'inyamirambo reba shehe. Bwana shehe. Ubungu bana no kuzitungana. No kuzitungana.